Blauw Sjuut meerde vrijdag aan bij de Schinvelder Hoeve om ook in Beekdaelen de carnaval officieel in te luiden. Ja. Strak bukske. Burgemeester. Rob Paul, sjriever. Betaalmeester. Goeiemorgen. Schipper, Jan. De blauwe sjuut geit vare, dan begint de carnaval. En nog voordat het steggelen van start ging, had de burgervader nog iets dat hem van het hart moest. Bèste luuj, bèste bemanning van de Blauwe Sjuut. En natuurlik bèste Hoelemaeker. Welkom hie in de Schinvelder Hoeve. En laot ich metein mer get bekinne. Veur wae nog neet wit, ich woon zelf in Tjilbruuk. Veer zègke gewoon wo veer ech wone. Dao höbbe nuuje inwoners van Heerle nog waal ins meujte mit. Vervolgens voer het narrenschip naar Brunssum en daar werd de bemanning met liefde overgoten. Hier moet ik zo doen. Goedemiddag, kapitein. U komt in de villa Valentijn. Oké. Goeiedag, goeiemiddag. Welkom in Brunssum. Wat fijn dat jullie er zijn. Dank u. Wat fijn dat jullie er allemaal weer zijn. En nu moet ik iets inspecteren. Ik ben even, ik ben even Goeiedag. Valentijn. Goedemiddag. De blauwe sjuut geit vare, dan begint de carnaval. Vanavond begint de carnaval. En uiteindelijk is het het feest van verbroedering dat we ook met Valentijn vieren. Dus wij willen heel graag heel erg lief zijn en jullie een uurtje vermaken, zodat jullie harten ook sneller gaan kloppen. En na het traditionele woordspel was het tijd om de geschenken te overhandigen. Want wat zeet geer hie? Geer zeet hie eigelik twieë dinger. Geer zeet ein puzzelstuk en op dat puzzelstuk steit ein fragment van 't stuurwiel van 't gilde. Veer weite allemaol, 'ne puzzel lèks se neet mit ein stök. Dat maaks se mit meerdere stökskes. En zoe is 't ouch mit de vastelaovend. De vastelaovend make veer neet allein es gilde. Dat make veer allemaol. Wie veer hie staon, al die vereiniginge, al die prinse, al die prinsesse, al die narre, al die luuj die gewoon allein gaon. Zie zörge dat die traditie blief bestaon. Daorum, ós sjuutecadeau veur uch, burgemeester.